yn adran y ceffylau a'r merlod lliw a Pencampwriaeth sydd gyda ni yn a pabell yn fan hyn a heledd. Dyn ni wedi brwthin bodde yn dod bore yma gyda'r adran yma. Odi, mae wedi dechrau'n dda gan bod nhw wedi rhannu'r dosbarth, wedyn daethon nhw nôl at ei gilydd i ddangos cryfder y dosbarth yma, sydd wedyn ni yn neud i'r Pencampwriaeth fod yn dipyn mwy cyffroes. Wel, mae yna 3 yn cystadlu yn y dosbarth yma ar gyfer y gystadleuaeth ac mae'n debyg mae'r Pencampwriaeth yn mynd i Ashley's Dignified. Simon Charlesworth yn arddangos ar ran Ashley Anderson a'r Gil Wobber yn mynd i'r ceffyl glas sef Cwm Blacks Pretty in Pink. Ond i'ch atgoffa chi ystwyth Tiger Rose oedd yr un arall oedd yn mynd amdani yn y Pencampwriaeth yma. Ond braf gweld y Pencampwriaeth. Simon Charlesworth yn arbenigwr yn cynhyrchu'r ceffyl yma ac dwi'n siŵr mi fydd o wrth ei bodd yn gipio'r Pencampwriaeth yn adran y Ceffylau Chwaraeon. Ashley's Dignified wrth y march, Ashley's Black Magic ac allan o'r gaseg Sister Moonshine. Mr Matthew Ainsworth wedi bod yn chwim iawn i benderfyniad, ond mae rhaid cofio hefyd, mae wedi cael bore o edrych ar hyn yn graff. Yndi, ac yn testament really, mae'r dyn ma'n gwybod ei stwff. Dyna chi lun, a llongyfarchiadau mawr iawn i Ashley's Dignified yn ennill Pencampwriaeth y Ceffylau Chwaraeon. I loved the Jackson by the way. Loved it. Waiting to death. Whole interview in No, Welsh. very on. Still learning. Well, Simon Charlesworth, many congratulations taking the Sports Horse Champion here at the Royal Welsh Winter Fair. What do you think it means to this one's breeders? Oh, it's amazing. It's fantastic. It was sent down in September, and it's been the aim was to come here, and yeah, fantastic now. So you're going to be continuing to show this one next year, and then moving on to the ridden job later in its life? Yeah, maybe. I think we'll see how he goes, and maybe the ridden job after he's 3-year-old, but we'll keep him a colt until he's 3 and then decide whether he's a stallion or goes ridden. Well, for now, we've got the Supreme later on, so many congratulations a phob look. Diolch yn fawr. Pencampwr cynta'r dydd wedi goroni. Dyma ni Ashley's Dignified yn ennill y brif wobr yn adran y Ceffylau Chwaraeon. Llongyfarchiadau mawr iawn i'r perchennog Ashley Anderson. We would like to thank our judge once more, Mr Matthew Ainsworth.